Ɔlrayt, dis na di Cotton Tree Sport Talk Show, ɛn a de wit Marcelo, we na wan prolific pleya fɔ di Mount Aureol kɔmyuniti. Marcelo, wi si yu pafɔmans in the first half. Very good one. It's just unfortunate Mount Aureol kɔmyuniti, una nɔ ebul fɔ win dis grand final. Wetin na yu tek abawt di mach so fa we una ple? Yɛs, ɛn na gud gem. Wi ple wi lɛvul bɛst. Ɔldo di viktri kam na di ɔda say, ɛn na di gem, na so na futbɔl. Bɔt a de tɛl mi fans dɛn se all is not lost. Ɔlso wi gɛt ɔda gem dɛn fɔ ple, wi gɛt bɔku kɔmpitishɔn dɛn fɔ ple. A biliv se wi de ɔda say, wi go bawns bak, wi kam bak fɔ mɔ. Ɔlrayt, in the match of play, wi si usay una bin go dɔŋ agens Coconut Farm. Una bin go dɔŋ fɔs, bɔt una kam bak vɛri strɔng. Una gɛt di ikwalayza. Dɛn in di sɛkɔn af, una go dɔŋ egen, bɔt una kam vɛri strɔng egen fɔ gɛt di ikwalayza, we na a very good performance. Ɛn yu na bin wan ki pleya. Ɛn a go want fɔ aks yu, wetin yu go gɛt fɔ se abawt di mach insɛf, we una nɔ ebul fɔ win di gem, yu no, insay di 90 minit we una go intu post-game penalties? Futbɔl na ditamineshɔn. A jɔs wan tɛl pipul dɛn biɛn ɔda na se futbɔl we yu ditamin, yu de ple am. Ɛn trenin na in na gem. Tren ad, ple izi. Wi ple ɔltin ɔltin, bɔt di gem fɔtunet se i nɔ de na wi an. Yu si, wi skɔ pan wi, wi bawns kam bak. Na in na futbɔl. Yu nɔ lus op pas ɔntil dɛn blo di faynal wisul. Ɛnitɛm dɛn skɔ, a de jinja mi man dɛn se, "Lɛ wi kam bak. Wi kin du am." Yu de skɔ 2, yu kam bak frɔm di biɛn, yu kam tek. So na in na futbɔl. Yɛ, so ɛni ɛnkɔrejin wɔd de fɔ yu fans dɛn? Una dɔn lɔs dis faynal. Ɛni ɔda say de we yu de op se yu go ebul go fɔ go pruv am fɔ lɛ Mount Aureol go win ɛni ɔda trɔfi, ɛni ɔda say we una go gɛt fɔ go ple? Yɛs, yɛs. Ɛn wi de na Attouga. Dɛn av fayn so kɔmpitishɔn, dɛn se dɛn de sɛn de. So mi de tray fɔ advays mi fans dɛn se all is not lost. Futbɔl na so, ayda yu win ɔ yu lɔs. So lɛ dɛn nɔ lus op, lɛk we dɛn kam sɔpɔt wi so tide, lɛ dɛn sɔpɔt wi bak in ɔda say dɛn. A de tray fɔ gi dɛn ashɔrans 100% se di wan we de Obanda, wi go win am. Na in na futbɔl. Ɔlrayt, bɛtɛ lɔk nɛks tɛm. Thanks for talking to us. Yeah, thank you too.